Inilah hamparan persawahan Desa Cempereng, Kecamatan Kandeman, Kabupaten Batang. Iki lur, akeh wong mancing lur. Lelene gede-gede lur. Nak sore mancing kene wae lur. Babone gede-gede lur, anakan lele. Lokasi persawahan Desa Cempereng, Kecamatan Kandeman. Jaman biyen kene welute akeh lur. Iki lur, jembatan perbatasan Desa Tragung dan Cempereng. Akeh sing mancing ya lur.